Cih, duit siapa ini? Ya orang kagak ada ini. Ada yang lewat, ini ada bajunya lagi. Sih lumayan ini mah. Duitnya banyak lagi nih. Gocap. Gocap. Cepet, Cih, ada lagi. Merahan. Ini bungkusan apa ini? Masya Allah. HP. Cih. Ada orangnya ya? Ini baju. Ambil lah. Bener ini gua kebun keramat keberuntungan jasa ini mah. Saya dapet duit 200.000 lumayan sama HP. Kayaknya mah baru ini. Aduh, bukan nih. Aduh. Masya Allah, iya bener. Baru, cih. Surat-suratnya ada tuh. Cih, ini mah orang bego jasa ini mah kayak dibuang. Cih. Aduh. Bingung gua ini. Pulang aja lah, mendingan lah. Gua kabur, takut orangnya nyariin. Baju gua buang sini aja lah. Cek, gue dari Muara mau ke Lumbang, orang nggak ada ngajak kayak ini. Capek gue jalan, orang nggak ada pasien yang jasa. Udah lah, gue jalan lah pelan-pelan lah. Pengen ya kaya, masa gue penjaga pintu keramat dikasih 1.000, gue mintanya 20.000, macam aja kabur itu. Mendingan gue pergi aja lah dari sini daripada gue di sini kayak orang bego. Si ada balik, gue ngasih dulu lah. Perasaan gue dari tadi jalan nggak nyampe-nyampe. Lagi tua gimana gue mau nyampe, tuh gue ngasih mulu. Gimana gue mau nyampe ke rumah, gue ngasih mulu. Gue kayak ayah. Ji, si Cocot. Eh, lu ngapain? Gue dari Muara mau pulang nggak nyampe-nyampe. Lu nya jalannya mampir mulu kali, nggak mau nyampe-nyampe jadinya. Sembarangan kalau ngomong. Emang lo dari mana? Tuh, gua dari kebun. Oh, dari kebun. Ini gua mau cerita, kemarin kan ada orang yang ke pohon keramat, minta kekayaan. Malah ngasih duitnya 1.000. Pohon keramat mana lo? Lo di Kali Cabang. Kemarin gua di Kali Cabang. Dan juga ada orang di pohon keramat. Kayaknya dia mau minta kekayaan di pohon keramat. Gua minta mahar 100.000, dikasihnya 1.000. Ya, kayaknya sama sama gua. Kemarin gua minta 20.000 dikasih 1.000. Nah, itu ya? Iya kayak sama lu. Yes, enak jasa rupanya. Dapat HP baru dari pohon keramat. Ada hotel, gua foto lah, selfie. Wih, mantep. HP bagus sekali ini. Cih, ada tukangnya kemarin tunggu pohon keramat. Samperin dia lah. Cih, orang yang kemarin lo. Mana? Buset, wah, kebun keramat benar-benar mantap. Gua ke situ langsung dikabul. Yang bener bang. Iya, tuh gua dikasih dapat HP. Tuh, Buset, belaga kali itu mah. duit 200.000 tuh. Buset. Masya Allah, lu tuh. Parah lu, cek mantep. Gimana ceritanya bang? Jadi gini nih, gue ceritain nih lu berdua nih ya. Iya. Oh, ini dia pohonnya. Hah? Apa benar ini pohon keramat? Mau apa lu datang ke rumah gua? Saya mau minta sesuatu, Mbah. Sesuatu apa? Hidup saya capek, Mbah. Makanya saya pengen kemari, saya meminta kekayaan dari Mbah. Oh, pengen kekayaan. Kira-kira syaratnya apa ya, Mbah? Serahkan mahar di situ. 100.000. Kira-kira bisa nego nggak, Mbah ya? Lu kira apaan nego? Ya, Mbah. Ini kita taruh, saya taruh sini, Mbah. Besok lu bakal kaya. Oh, ah, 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 ah. Dulu nih duitnya. Ih, 1.000. Pengen aja kaya. Amal 1.000. Oh, begitu ceritanya. Iya, begitu. Makanya gua kumpul langsung. Mana dia itu dia? Tahu. Coba ayo kita ke sono yuk. Iya kali ya, apa kita dapat keberuntungan? Iya, kekayaan. Yuk. Ayo. Pohon keramatnya di mana? Ih, nggak tahu ya. Kayaknya masih jauh ini. Ke sono kali no. Ayo dah. Udah ya lah. Ih, lu ini ngapain berdua no? Sono. Wah, kayaknya mah pasti kebun keramat ngikutin gua ini mah. Pohon keramatnya kemana ya? Kan nggak ada. Pindah kali. Cik, buku lu, pen lu yang tahu. Cih, bener aja dia kesini. Apa ini kebun keramat dia? Wah, minta sesuatu berarti nih. Ngikutin gua. Gua kerjain lah. Gua kerjain lah, mari lah. Coba yuk ke depan lagi yuk. Kali pohon keramatnya. Iya tuh kali itu ada tulisan apa tuh? Pohon keramat aneh. Ih, Oh, sampean ngapain ke rumah gua? Mau apa datang ke rumah gua? Oh. Apa ini pohon keramat, Mbah? Saya ingin minta sesuatu, Mbah. Sampean minta sesuatu apa? Saya pengen kaya, Mbah. Hidup saya susah, Mbah. Oh. Sampean pengen kaya? Kerja, orang mah jangan datang kemari. Oh. Ya bertahun-tahun, Mbah. Tapi saya nggak kaya-kaya juga. Tapi jembut saya pada rontok, Mbah. Buset, kok bisa begitu? Emang sampean umurnya berapa? Apa jembut pada rontok begitu? Oh. Umur saya 9 tahun, Mbah. Umur saya 10 tahun, Mbah. Oh. Ada ya. Sampean umur 9 tahun, 10 tahun. Mana ada jembutnya? Dah sampean kemari kalau pengen kaya. Beri syaratnya. Taruh maharnya di situ. Apa, Mbah, syaratnya, Mbah? Siapkan duit. 100.000. Oh. Mbah, bisa nego nggak, Mbah? Sampean aneh-aneh aja. Lu kira beli cabe, nego-nego. Saya cuma punya duit 50.000. Ini boleh minta ke emak. Pengen kekayaanku tapi minta duit ke emak. Mbah, saya pengen kaya, Mbah. Kasian banget sampean. Udah kalau pengen kaya, taruh di situ 50.000. Ya, Mbah, saya taruh sini, Mbah. Sama bajunya, buka telanjang. Saya malu, Mbah, pulangnya, Mbah. Terserah saya, mau malu mau kagak, mending sampean pengen kaya nggak? Ya, Mbah, saya pengen kaya, Mbah. Iya udah, sampean turutin kata saya. Telanjang, buka bajunya. Ya, Mbah. Buru, buru, buru. Sampean buka bajunya. Ya sekarang sampean pergi, besok bakal dapat keberuntungan. Lumayan, orangnya udah pergi. Ini baju, ih, duit gocap, lumayan. Taruh, taruh. Kenapa? Kayaknya tuh gua kenal tuh suara. Suara siapa? Tahu abang-abang kayak yang tadi kayaknya. Ki emang. Coba lu ingat-ingat dah omongan yang tadi. Udah abang-abang yang tadi. Ayo kita ambil lagi yuk baju kita yuk. Ayo, ayo. Woi bang, punya gua.